Уӕ хорз телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц, цы мадзӕлттӕ ист цӕуы низ ма парахат кӕныны тыххӕй. Куыстмызд афоныл фыст ӕрцӕудзӕнис ӕви нӕ, финансты министрады комментаритӕ ацы фарсты фӕдыл. Ӕрвылмӕйон социалон бафыстытӕ фидауынгӕнӕн тыхты службӕгӕнджытӕн цы куыст цӕуы дарддӕр ацы фӕдыздӕхӕны. Уавӕр ноябры кӕронмӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц эпидемиологон службӕйы кусджытӕ. Фӕлӕ ӕмбӕстӕгты дӕр хъӕуы бӕрндзинад равдисын, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой ӕппӕт санитарон нормӕтӕ, уӕлдайдӕр та базарадон ӕмӕ хӕлцадон объектты чи кусы, уыдонырдыгӕй. Иумиагӕй уавӕры тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янӕ ӕрмӕг. Коронавирусы низ ма парахаты ныхмӕ райсгӕ мадзӕлттӕ здӕхт сты, цӕмӕй фӕкъаддӕр уа рынчынты нымӕц. Кӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ хӕссӕуы элементарон санитарон нормӕтӕ, уӕд ноябры кӕронмӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр уа эпидемиологон уавӕр. Фӕлӕ не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ не вдисынц социалон бӕрндзинад. Уый хауы амалиуӕггӕнджытӕм дӕр, кӕцытӕ не ххӕст кӕнынц санитарон нормӕтӕ ӕмӕ тӕссаг уавӕры ӕппарынц сӕхи ӕмӕ сӕ бинонты, стӕй ӕндӕрты дӕр. В первую очередь я сейчас говорю о объектах общественного питания. Мы дали возможность им все-таки функционировать при условии соблюдения тех требований, о которых мы не раз говорили. На сегодняшний день режим заключается в том, что 50% наполняемости, но при этом четко было доведено до всех предпринимателей, что свадьбы не должны проводиться в целом по республике, в том числе в этих объектах. К сожалению, мы получаем информацию, что некоторые предприниматели игнорируют наши предписания, не то что наши предписания, а предписания оперативного штаба, которые подлежат безукоснительному выполнению. И я думаю, что при таком раскладе ситуации мы будем инициировать ужесточение вот этих мер. Фӕстагмӕ арӕзт ӕрцыд 7000 басгӕрстӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ лаборатори кусы ӕппӕт хъомысадӕй ӕмӕ тестытӕ аразынц цы мбӕлы, уымӕй дыууӕ хатты фылдӕр. Охват тестирований у нас на очень высоком уровне и составляет, значит, в среднем 542,61. Это, чтобы было понятно, на 100 тысяч населения эта цифра должна быть не менее 200, но у нас, смотрите, почти что в полтора раза больше. Сӕрдыгон мӕйты уавӕр фӕхуыздӕр, фӕлӕ та ахуырадон процесс куы райдыдта сентябры, уӕд та ногӕй фӕкарздӕр. Рынчынты фылдӕр сты горӕты цӕрджытӕ. В основном болеют городские жители. И на сегодняшний день в процентном соотношении оно составляет, значит, 70%. Ну и, соответственно, сельских жителей 30%. Значит, если вот посмотреть заболеваемость в процентном соотношении среди по районам, то отмечается такой резкий рост заболеваемости в первую очередь в Ленингорском районе. Сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивдзӕн вакцинаци тагъддӕр темптӕй куыд цӕуа, уӕд. Зындӕр хӕссӕн коронавирусы ног штамм хицӕн кӕны фароны уонӕй ӕмӕ йӕ инкубацион рӕстӕг у цыбырдӕр ӕмӕ дзы рынчын та кӕнынц алы кары адӕм дӕр. Плитьяна Куыдзиты Азӕмӕт, информаци рауагъдабон. Ӕмӕ кусгӕ бонты бюджетон сферӕйы кусджытӕ куыстмызд рӕстӕгыл райсдзысты ӕви нӕ, ацы фарсты хсын кӕны не мбӕстӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ исӕн къорд бахатыд финансты министрад ӕмӕ национ банчы къухдариуӕгадмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый кусдзӕнис ӕрвылбонон режимы ӕмӕ цӕрджытӕн фадат уыдзӕнис банчы лӕггӕдтӕй пайда кӕнынӕн. Фыццӕгӕм ноябрӕй ӕвдӕм ноябрмӕ нӕ республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ нымад цӕуынц нӕ кусгӕ бонтыл. Уый бафыст ӕрцыд нӕ республикӕйы санитарон-эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ, цӕмӕй коронавирусы инфекци тынгдӕр ма апарахат уа. Цӕрджыты иууыл тынгдӕр цы цымыдис кӕны, уый у, сӕ куыстмызд афоныл райсдзысты ӕви нӕ. Финансты министрады нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ куыстмызд бафыст ӕрцӕудзӕн афоныл. В течение рабочей недели Министерство финансов Республики Южная Осетия работает в обычном режиме. Выдача заработной платы работникам бюджетной сферы будет осуществляться своевременно по мере предоставления министерствами и ведомствами заявок на получение заработной платы. Задержки не будет, проблем тоже. Йӕ куыст штатон режимы ӕххӕст кӕндзӕн Национ банк дӕр, ӕппӕт карантинон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Банкмӕ мидӕмӕ бахизӕн нӕй ӕнӕ маскӕйӕ. Дырысӕй ӕххӕст цӕуынц ӕндӕр санитарон домӕнтӕ дӕр. Банк будет работать в обычном режиме. Ну, количество работников, конечно, будет ограничено, но операции, которые выполняет Национальный банк, они будут предоставляться клиентам в полном объеме. Это касается и выдачи заработной платы. Вход в банк, естественно, только при наличии маски, поэтому вход будет в соответствии с рекомендациями, с решением оперативного штаба по противодействию коронавирусной инфекции. Ӕвӕрӕн банк дӕр кусдзӕн нырмӕ куыд куыста, афтӕ. Цӕрджытӕ сӕ бон уыдзӕн ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ пенситӕ райсын, сӕ фиддонтӕ бафидын, афтӕ ма кусдзӕн кредитон хайад дӕр. 1 ноября банк будет работать в штатном режиме. Клиенты банка могут подойти, обслужиться точно так же, как это они делают в обычные рабочие дни. Будет возможность оплатить свои кредиты, будет возможность получить пенсии, оплатить за коммунальные платежи. И все те услуги, которые банк предоставляет, они будут предоставляться в штатном режиме, несмотря на нерабочие дни. Уӕдӕ куыд федтам, афтӕмӕй нӕ кусгӕ бонты дӕр ӕххӕст цӕудзысты бирӕ цардагон лӕггӕдтӕ. Фӕлӕ уыимӕ цӕрджытӕ дӕр хъуамӕ равдисой ӕмбаргӕдзинад ӕмӕ мызд ӕмӕ пенси исыны рӕстӕджы тыгуырӕй ма лӕууой, афтӕ ма банкмӕ ӕнӕмаскъӕтӕй ма цӕуой ӕмӕ ӕххӕст кӕной ӕппӕт санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ. Четкъоты Регина, Харебаты Арнольд, Кокойты Александр, Къодоты Лали информацион рауагъд. Абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы кусджытӕ ныр дыууӕ мӕй сӕ куыстмызд кӕй нӕ райстой, уымӕн йӕ аххосаг у, ахуырадон уагдоны сӕйраг бухгалтер коронавирусӕй кӕй фӕрынчын ӕмӕ ӕхцайы ведомосттӕ рӕстӕгыл арӕзт кӕй не рцыдысты, уый. Мы сдавали в сентябре и тарификацию, и штатное расписание обновленное, приближенное к типовому. Это рекомендация министерства была. Мы над этим работали. Вот. Но мы были уверены, что до 7 числа мы за сентябрь зарплату получим. Но, к сожалению, в конце сентября, в начале октября нашему главному бухгалтеру стало плохо. Она сдала тест, и подтвердился коронавирус. Ну вот, поэтому мы сентябрьскую зарплату вот так ну, не получили. Ну, сейчас вот она в конце месяца, она тяжело переболела. В конце месяца она уже все сделала, мы уже заявку на сентябрь сдали. Сегодня мы должны сдать заявку за октябрь месяц. И за октябрь и сентябрь мы вот уже вот получим. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. 700 адӕймаджы райстой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, 200 та бадӕттой куырдиӕттӕ. Фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытӕн дарддӕр фыст цӕуынц ӕрвылмӕйон социалон бафыстытӕ. Ныртӕккӕ ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст цӕуы, ӕмӕ цымыдис кодта нӕ исӕн къорд. Хуссар Ирыстойнаг фидауынгӕнӕн тыхты чи службӕ кодта, уыдонӕн дарддӕр фыст цӕуынц ӕрвылмӕйон социалон бафыстытӕ. Цӕмӕй сын уыдон бафидой, уый тыххӕй куырдиӕттӕ бадӕттой ноджыдӕр 200 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ сӕм куы ӕркӕсой, уӕд уый фӕстӕ райсдзысты сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Цӕгат Ирыстоны ацы куыст ӕххӕст кӕны куысты ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ӕмӕ сӕ архайд координаци цӕуы нӕ республикӕйы президенты администрациимӕ. Там сейчас на очереди 227 человек. Уже все документы готовы, практически к выплате все готово. Единственное, есть небольшие технические проблемы с начислением выплат. Но я думаю, в течение вот этой недели или к середине новой недели все эти проблемы будут решены. Также ведется прием документов. Этот прием документов ведется в Северной Осетии, в Минтруде Российской Федерации и в Южной Осетии в Министерстве здравоохранения. Джусойты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсе ацы фарстыл кусынц ӕнгомӕй, ӕмӕ цӕмӕй ацы ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсай, уый тыххӕй дын ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа уӕрӕсейаг ӕмбӕстагад. Также есть небольшой контингент, это граждане Южной Осетии без российского гражданства, по ним вопрос будет решаться отдельно по механизмам выплат. Ограничений никаких нет, просто это отдельно, их небольшое количество, чуть более 40 человек, они имеют право на эти выплаты, просто механизмом не предусмотрено, не было предусмотрено вот это, и отдельно по ним идут переговоры, думаю, ну или к концу года, или к концу года, или к началу следующего года вот эта проблема будет решена. Ацы ӕхцайы бафыстытӕ дих цӕуынц цалдӕр категорийыл, кӕмӕн цал азы стаж ис, уымӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕст ацы аз ӕхцайы фӕрӕзтӕ райстой 700 адӕймаджы бӕрц. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Хӕрзарӕзт цӕуы Нӕузӕххонты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблай территори. Ам куыстытӕ ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ аразджытӕ ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны нӕ горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтад ӕмӕ куыстыты 90% у фӕуд. Нӕузӕххонты уынгыл тротуартӕ ӕмӕ цъӕхдорӕнтӕ фесты арӕзт ӕмӕ кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой асфальт кӕнынмӕ. Боныгъӕд ахъаз кӕны ӕмӕ сӕ фӕнд у ацы къуыри кӕронмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуын. Уый тыххӕй уыдон ифтонг сты ӕнӕмӕнхъӕугӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Ӕрӕвнӕлдтам мӕнӕ асфальт кӕнынмӕ хӕдзӕртты размӕ дорожный полотно. Иу къуыри раздӕр сӕвӕрдтам тротуартӕ, абон та ӕрӕвнӕлдтам асфальтмӕ. Абон асфальт кӕнӕм Целинников 1 ӕмӕ Целинников 2. Абон сӕ хъуамӕ фӕуӕм, райсом рывналджыстӕм Целинников 4, 5-мӕ, 6-мӕ. Ацы къуыри сӕ фӕуджыстӕм иуылдӕр арӕзт. Цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма ацы азы фӕудмӕ ноджыдӕр хӕрзарӕзт скӕндзысты иу бирӕуӕладзыгон хӕдзары алфӕмблай. Куыстытӕм ӕрӕвналдзысты ног къуыри ӕмӕ сӕ боныгъӕд куы бауадза, уӕд сӕ фӕуыдзысты цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Уый фӕстӕ ма нын баззади иу двор, Целинников 16-17, нӕумӕ дӕр рывналджыстӕм. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлӕн, ӕртӕ къуыри мидӕг дӕр басӕттӕ кӕныстӕм полностью асфальтмӕ. Проблемаджын ис бынтондӕр, алцыдӕр нӕм и, материал нӕм ис, техникӕ нӕм и, алцыдӕр ницы проблемон нӕ куысты мидӕг. Нӕдӕр сӕрджытимӕ, нӕдӕр техникӕимӕ, нӕдӕр материалимӕ. Нӕузӕххонты уӕнгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ бирӕ азты не рцыдысты цалцӕг, ӕмӕ цӕрджытӕн ацы хъуыддаг ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Кӕвдӕбонты-иу сӕ хъуыд цъыфы цӕуын, тӕвд боны та-иу сыстад рыг, сывӕллӕттӕн нӕ уыд хъазӕн бынат, шофыртӕ та кӕй кӕм фӕндыд, уым урӕдта йӕ транспорт. Коцты Зӕринӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт, Джиоты Мадинӕ, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон». Мыддарды куыст райтынг кӕнынӕн Ирыстонӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уый тыххӕй абон ныхас цыд Анахарсисы номыл библиотекӕйы цы конференци ауагъдӕуыд, уым. Ам уыдис фембӕлд нӕ бӕстӕйы мыдгӕстӕ ӕмӕ цӕгатирыстойнаг специалисттӕн. Конференцийы хайадисджытӕ бахастой фӕндон дарддӕры ӕмкуысткӕнынады тыххӕй. Министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы мыдгӕстӕ дарынц 3800 мыды чыргъӕды ӕмӕ сӕ ивгъуыд аз райстой 300 тонны бӕрц мыд. Нӕ бӕстӕйы мыд йӕхӕдмӕ гӕсгӕ у тынг гъӕдджын ӕмӕ йын абарӕн ис Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр регионты цы мыд ӕмбырд кӕнынц, уыимӕ. Уымӕ гӕсгӕ саразын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй ацы пайдайы хъуыддаг рауӕрӕх кӕнӕм. Я считаю, что нам действительно очень важно развивать это направление, развивать его общими усилиями для того, чтобы как обеспечить местное наше население нашим экологически чистым продуктом, так и начать его экспортировать с тем, чтобы занять определенную нишу на российском рынке. Почему только на российском? Можно и экспортировать и в Абхазию, и в другие государства, которые признали нашу государственную независимость. Мыддарды куысты фӕлтӕрддзинад куыд фенын кодта, афтӕмӕй иууыл рентабелондӕр сты ног технологитӕ кӕм пайда кӕнынц, уыцы хӕдзарадтӕ. Фӕлӕ алы мыдгӕсӕн уыйбӕрц фадат нӕй, ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ хицауад хъуамӕ баххуыс кӕна кредиттӕй. Считаю одним из основных направлений, по которому может развиваться пчеловодство в будущем в нашей республике, это создание кооператива. Во-первых, хотел бы сказать, что с этой инициативой уже выходили вы сами, сами пчеловоды, с тем, чтобы в республике была создана ассоциация пчеловодов. Я думаю, что это очень важный момент, это первоочередной шаг, который должен быть реализован. Вы свои усилия должны направить в первую очередь на то, чтобы создать эту ассоциацию, а затем уже впоследствии должны будут создаваться, по моему мнению, по мнению Министерства сельского хозяйства, кооперативы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны мыдгӕстӕ сарӕзтой сӕхи кооператив «Горная пчелка». Иумиагӕй архайгӕ та ӕнцондӕр у иухуызон стандарттӕм гӕсгӕ кусын. Если ты выходишь на экспорт на какие-то, то тебе нужны объемы. Объемы каждый из нас, ну, не может дать там, ну, не 20 тонн, не 10 тонн. А вот когда идет объединение, объединение, и тогда уже можно говорить об объемах, можно уже говорить о заходе в какую-то сеть, там, не знаю, там, «Пятерочка», «Магнит» или же экспорт какой-то. До недавнего времени кооперация была непопулярна. Сегодня она набирает обороты в Северной Осетии благодаря тому, что появилась государственная программа поддержки кооперативов. И на нее выделяется, на кооператив выделяется до 60 миллионов рублей в случае софинансирования самого кооператива для участия в этой программе. Деньги выделяются на закуп оборудования, на развитие материально-технической базы. И хочешь не хочешь, это подталкивает людей к кооперации. Ацы фадыджы конкуренци бӕрзонд кӕй у, уымӕ гӕсгӕ зын у ацы рынокмӕ бахизын. Фӕлӕ иумиагӕй архайгӕйӕ аиуварсгӕнӕн ис ӕппӕт ныхдуртӕн дӕр. Человек один занимается, грубо говоря, сбором меда, другой занимается непосредственно его продвижением, что немаловажно на сегодняшний день. Некоторые занимаются бухгалтерией и всем остальным. Потому что, когда человек один начинает всю эту работу выполнять, это очень сложно и громоздко. Самый первый вопрос, кто же директор, когда объединяется 5 человек, кто главный? Вот в кооперативе это бывает наемный человек, и вот Роман говорит, что этот случай, в их случае это и наемный человек, и наемный бухгалтер, который осуществляет руководство общими процессами. Конференцийы ныхас цыд мыдыбындзытӕм куыд зилын хъӕуы, уыцы фарстыл дӕр. Куыд банысан чындӕуыд, афтӕмӕй сыл джыбы кӕй фӕзыны, уымӕ гӕсгӕ бахуыссынц дӕсгай чыргъӕдтӕ. На сегодняшний день нету какого-то определенного, скажем так, способа, который вот решил бы все вопросы. Неважно, либо это химическое какое-то средство, либо это органическое это средство. Нет такого универсального средства, которое бы исключило бы вот эту заразу. Ну нету. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны уыд ахӕм цау, ӕмӕ бындзытӕ барӕй амарыны тыххӕй адӕймаджы куы ӕркодтой уголовон бӕрндзинадмӕ. Мыдгӕстӕ домынц, цӕмӕй хъӕуы хӕдзарады кусджытӕ ӕнӕбафӕдзӕхсгӕ сӕ быдыртӕм ма хӕссой маргхимикаттӕ ӕмӕ ма куынӕг кӕной мыдыбындзыты. Россельхознадзор в принципе обязан получать информацию от таких аграриев, что они в этот период начинают обработку своих полей такими-то химикатами и в свою очередь предупреждать пасечников о том, что в этом районе производится такая обработка, чтобы те в свою очередь могли уберечь пчел. Этого не было. Сейчас эта практика начинается. И здесь ассоциация вот именно может выступить этим посредником в обмене информацией между пчеловодами и аграриями. Конференцийы хайадисджытӕ бахастой фӕндон ӕмгуыст кӕныны тыххӕй, цӕмӕй кӕрӕдзиимӕ дих кӕной сӕ фӕлтӕрддзинад. Уымӕ гӕсгӕ иуыл хуыздӕр формӕ у коопераци. Очень большие проблемы бывают с перевозками. Перевозками. Если в этом отношении нам кооператив, допустим, Роман, Тимур, вы сможете организовать, да, сбор документации, ветеринарные справки для пересечения государственной границы, это нам будет легче, чем по отдельности нам ехать покупать там продукты. А вот заказать 100 пакетов, есть у нас вся документация, есть договор, кооператив Южной Осетии, кооператив Северной Осетии. И в этом отношении законно мы перевозим проверенных пчел, конечно. Кӕронбӕттӕны хъӕуы хӕдзарады министр Мӕргъиты Алан банысан кодта, министрад кӕй хӕцы ацы хъуыддаджы фарс ӕмӕ цӕттӕ у, мыддарды куыст кӕй фӕнды, уыдонӕн кредиттӕ хорз уавӕртыл раттынмӕ. Четхъоты Регина, Цоциты Марианна, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фарастӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.